Iya. Iya. Iya, beri kamu bawa buat, beri kamu. Iya. Oh pas pestana mau nama toron. Biasanya kalau tolong pesta di sini itu toriordo. Ulahon, horas sud, horas salut na akara janaro, parjolo ma alu damang jolo, tu debata ama, debata anak, tu debata tu di porbadia. Mau lihat emang amang permusin nami. Ay di pasit tobe alu tua mata dewata na mertuai. Alu hodda bang mause tua mata raza inatta soripara narotu lolo anon asanggia tari dahatani nama tua nama dok asa galagala si telu inna teluk merdagul dagul molo tukpe adong hatanami na teluk asa dewata nama ngapul-apul alu hodda bang. Batulu hali maraza nami, pangiduan nami, alu damang ma, tupang gogoman ni huta, ima pamareta, saluhum ma panggogoman ni aka negara, alu damang ma, asatong saluhut na maria-ria, badamang. Maulati ma, jabi masalah oras dia muna parmusik nami. Neng mulaun nami maturtur nami, abang namalo nami. Siajur mula-mulai na siajur mula toppa. Bayi madihami godang mula-mula. Anope muse hubang iduhami godang sopa. Dapat terdamang. Lihat mana malo nami. Ay di pasak dalang biak kapangidon nami. Nama bain dihami godang mula-mula. Anggiak matutu. Om mamula nami gabi horas marhahi pason. Saluhun na tinading ni natoras namion. Bain madihami godang soba. Asa marsoba hami husitu na torop. Terlubumi ma pamata nomor 2 de bata. Asa tarida tani nama tua nama dok. Silam lam uruk-urukin nama ulam toba. Danak nama godang dangadong nama rengutungut sudah hami supe luhur ras nirowa pada mang godang sobai. Mau lihat ma dia muna nama lo nami.
Ay di pa to padabang be saluhut na ak kapangidon nami. Diop basoppe, marpangidon mahami musti na malo nami. Para musik nami na malo. Asal liap panggawian, liap parhorasan dihami. Saluhut na pinaparni na taras nami yon ng ditadikon noaing. Do di saluhut na pinaparni pong nami. Sa tu paparan ni opui to gasinaga sabar sada ni roa. Bamba dihami godang liati. Asal liap panggawian, liap parhorasan dianak do di boru. Baik damang. Iya, iya. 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 Tahu dudi, tahu kan. Kalau godang dia tondo, sada dia tuh kita tahu baru. Iya. Apuri. Apuri tahu ton. Tambah hebang. Asasi ya sudah. Tambah hebang barisani. Yeah.
Asanggiat tarida hatani nama tua nama dok. Gala-gala si telu ina telu mar dagul-dagul. Molotung perong dihamyak ka na marhamanggi. Hatana teluk pagkatayon na salpu. Asamat tadi batana mga pulapul. Kapag damang masuri hami. Godang dami. Iya.
behita. Hurasa ngaris behita marsisukan ate. Dos marorang na pala marsibalosa bedihita di si. Ate. Gabi. Sesiwe pertikian ate. Tapasama tu baruta ate. Asa tazalo sa panasida. Iya. Jadi songo ni mamang baru. Ay dia mang baru. Pertubay. Oleh tegodang tibari Tuhan, alnya pak doa kita marpungu ibagas penerangan iman nomor hula-hula bo, nomor kita kon nomor rujunggolo ima orang tua ta ibagas tikion. Kamu hula-hula nami, Gabi mang baru. ngongan hanami boru, munang iberik kamu sungod dia pangadaw nami Tuhanmu, manang pe ibah kerja nami alai marbo hawai nam mahamu songonod de horotik kina hami buru muna deh pulang Mau lihat mang baru bama. Ima, Galau dah mang mak. Wah, ate, dus surat tadi ke bapak ada. Asuta pagi gudang tang. Mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema di pungata pungas sahur matua. Ima tutu. Dihamu si matua nami saluhupna diruhut dia kerana marangki. Sahab mai satu puna pada putpa opung toga sinagai. Gabi mang baru. Raja nami nungalas rohani hami kerana marguar burumu. Molahu kami tapak nata zomna rimni tahi gugona ipatali daw kasi matuak kuri sa duhuna mulai na mamuka mulai dung saur matua day nang marujungo duon dang marna luja akadamang pasikopon pahoton apalagi ima ublaw saur matua ni day nang si matua namion dihamu si matua nami doni si matua nami boru suri akana margo araka si matua nami raja nami di partikyanon Holan hata mau dia ate runa butar pasahata mi Tuhamu akan margor simatua nami sayuru masoni akan simatua nami hami pe akan margor buru mutabas las maruhan nami akan nami Asima rohana. alai ngai sope habis sudi akan margor amang borumu na borumu beremu ibe beremu soni ma hami helamu na do akan borumu na molotuk kolasiu tangan nami marsoba pen nomor de pokawa akan margor na toras nami las maruhan akan simatua nami di laut tadi partikkenon Oh lo mang baru. nami mau dati ma abang Mau para musik dati. nami alana molo hami akan marguar buruni ka hulu sebedela yon ngaraga marga ale bajo musikna si pangidon nami bajo amang si saw putih asa usiu kami akan sudi sama marguar sebatuan nami on rapdo akka hulu nami on pasilu putih amang parusik kami bajo mang bah takas bae Dapat terdama. Roham. Iya, iya. Lihat tu sopan hulu. Iya. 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 Tertabahol galing tak teror.
Iya dah. Manggoro Bang Pasodik. Hei mana? Iya, tertabahol kamulut teh, tabahol. Asapir persabuan dah. Amang permusin nami. Pai majo tortor nami bang. Naleke tortor honon nami, naleke uli aduk koron nami. Asa tortor kami hopasok kami. Apalagi mamarado poday nang nami nang saur matuaon. Pilik mana duminggan na asa marepas sami marado poday nang nami. Iya, dapat damang. Lihat. Iya. Lihat. Sopor dia yang marepas. Ang saur matuaon nang. No, tidak merepas. Berpuluh tahun. Iya, 2 kali naik. Paso namang baru. Itulah. Paso dito, paso. Iya. Bye, dito. Ano usaha na tuluan niyo? Paso. Ay, tidak satu dua di dalam kira. Iya. Hidup, semua ini datang. Kalau tonton di baru. Tahu pasu-pasu. Iya, boleh sampai kau lihat tidak. Iya. Angka panggil di buru bandara Hyundai. Salah berijak. Ini berijak kembang boleh. Pasto sama peloton yang kapapanay. Iya. Iya, nabotonin na tuhusip, pinakay mo topkon.
Musik po, dito. Musik po, pinampay na. Dito. Iya, Ay, sikat, musik po. sikat. Dito. Dito. Ambil ini. Sabo, dito. Sanlay, sanlay, sanlay na. Satu dito, marputa. Iya, dapat, dapat. Sanlay, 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 no, sanlay. Iya, bisikan, bisikan. Iya. Wala naman ng tamangkuli na. Iya. Abe! Nagbulang, bisa nagbulang. Iya. Nagbulo pa ang punay. Gaga, mula. Abobe, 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 abobe. Meluarong na may bodo besar lain. Iya. Oke. Wala kayo dati terbang. Wala kayo dati terbang. Wala kayo dati terbang. Bila Tuhan madihita akadala ni hahibason, doa kaparsarian tujulan narion mauliate. Amang namalo nami. Dinong dos roha nami namar hamaranggi. Suang songoni namar hula boru, doa kaboru nami. Do salupa puni daynang namion. Baik damang madihami saun hatani nama Tuhan nama dok. Tahuin namal tio ni bame hupanguhatan. Baik damang madihami si tio apeh tu hasahatan. Asa sahan nauli, sahan nadinggan. Pasu-pasuannya mata nomor tua debata. Baik namang. Horas. Iya. Iya. Ngabi amang. Bayi dua disut. Ima paparan puta si seorang raja, satu paparan puta tugas sinaga. Nomikon bapak tua. Gabi. Paparan puta si madalahi jala diasuhuton namar habuk niroha di tikyon. Roha miyaka hahang gimuna diguari dihita su dua ima di paparan puta jorang raja sahat tu barutu pinem dohot maringga perangin dohot di paparan puta tugas sinaga asa buru bere asa rohami ba jumulo mahami amang mangaliat asa dia gabi dihita dia horas songon lima pinasatu kita Pita parmusin nama. nami Gabi. asa mangaliat tami di ulaw ni haangin namion day nangon baba liat nai say solhot tu silang mi Iya.
tema amang permusik. Songonom madihita sapar jongjong suhu dua igora-gorani suhu ta. Marsidok hatana mehita sada matur turta. Katimay Tuhan, Ima tutu Bapa. ala ilian ti buhay hita ibagas na seha sa deriyon. Ima di siyala ni parutungulo ni natwatwat taon. Ima tutu. Ang giya ma tutulan na riyon. Ipudi-pudi ni natwatwat taon. Labisada matuturo hata. Laho manyalisayon haganup na porlu ipudi-pudi na tutut taon. Ima tutu ma. Ido sa sada sa namin. Dihamu terutama suhuk bolon siyak kami suhuk pahedua. Jadi ang giya ma tok kamu di bagas tamiyang asaboy tiur akaulot ta zulon dari ako. Jadi sa otik pehata siyan kami ba mo dati ma sidok dotin sampai Hangon. Dihamu suhu bulon. Marga Madalahi. Kami roha anggim. Si Majorang, si Maibang, doho peparno puta tugas sinaga. Doho burta. Kami nami tuhamu. Aparat kas di Dadarion. Naudolo tapaborkat siat tongani bagason ima inang taon. Yaroro nami na mardingot burjuni inang taon duhami. Tiki di ingoluna. Ima tutu. Molo ingoluna inangon na burjua non. Ale narimas. Laos rimas na ido burjuna. Yaro hudingot tiki ingolu ni abang nahian ono pulak kami marsirupa. Babok day nangon. Ono pula nami marsirupa. Ima burjuni day nangon. Ima na hudingot kami diaroro nami. Tuhamu aka hahanggi nami poparan ni kaon. Jadi soni piaroro nami aka parang. Di bagas sa Darion. Ma sitorok ni dakana do sitorok ni ratingna. Torok ni hahana ma torok nanggina. Kami ma namangi mangiton. Kina torok na. Di poparan ni upuka tuga sinaga do orang raja. Sana do tuga sinaga poparan na tuga sinaga. Poparan na si orang raja. Iro sa sapardala kami dihita na maranggi poparan ni upuka tuga sinaga do orang raja. Ido. Nima atas yak kami marga simebang jabay kita na maramanggi. Malate. Ima tutu. Songonima dihamu suhu bolon diang git beli nami nama katayo namang siat toga sinaga. Rodo hami sian toga sinaga poparan depui dihita. Adong doh baik kami di son. Abang doh tawakang. Songon gatini kerans bunga. Nabuhu papungu hami. Idok na tua-tua setalmis mokusira asim mon nakugu. Talmis mokugula si asim motusira. Motung songon dia benon nabuhu papungu hami. Songon namang rupi itangan ni si bolon. Las marohane kedamang dok dainak. Jadi di perjong-jong namion. Motung songon ope di pertidang nami apala di pertikiano namang. Las maroham akka abad nauli abad nawadeng gaddo saluhu na idi hita paparan nopui. Motung songon ope hami. Las marohani damang. Di perjong-jong nami. Dohonon nami madilas ni roha nami. Dinang manggulingari inang tanah tahaholong iyon. Sayang gia mahanok kuzolonon. Tubuh dihita yak kasadani roha. Do yakka siadaongan asa tungboy hita perdame sonang dibu-dibudian idai nangon. Ya hubege idok na tua-tua tioin naik ni sumur gejang do aik ni bo. Amar umur na tua-tuan marumur na gejang umur ni na tuto seung gejang ma umur na dihita kapinok parna. Otuk somani be boson hata na uhu pasatami cetuga sinaga. Upasatami songon karan gatini karan sebungan na hubu-hubek kami. Las marohani damang
las marohani dainang. Amang para musik. Adong da pinamana bay, siya dulot tolong. Sada. Kita magudang tababa. Asa hupasahat kami. Iya. Songot siluan di tangan nami. Baik damang mamang musik na. Gabi. Iya, kamu tahu nak baru. Elek na parum di na parum. Tidak. Baru dia pun pertaruhan. Elek na parum di. Tidak. Dia menak. Dia menak parum. Pasama, bro, aboy, pasama. Tidak. Kalau kita nak pada liling-liling. Horas. Horas. Musik nami Gabi, asal Bang, masuk gabi. lopak kami. Di namar dongat tubuh, di namar angin, di namar tudun. Baik nama nguluk gabi uluk horas. Iya. Loguna, naro pandaw di bolon, ngaro hamya ka ang ginalao, mga pulya ka ang ginamyon. Gabi. Iya.
nangani si hoping na pinokka ni Tarabunga, hulopang sanggar mapori ilobang masatua, asa sinur na pinahan gabi na niula, horas perdaladalan mangomo partiga-tiga, hipas na di perjalangan, jokas-jokas akan atanin kan. Matutu. Di haroromu na hamalatok kami masak kami hasuhuton, hatani nama tua nama dok, ala sisa dah hasuhuton deita, dok tuhamu na buru nami, asal lagi na bekudulan, dorpi may pangusadean, bahoras mahami suhut nama jalo, horas pinopan itu gasinaga na mga liyan. Matutu. Dio bason nung hamulat hok kami be. Itahirohan namin do akamang tua nang romuse nalaho marsiulupulubak kita di hita namar hamarangi marsisiukan namar boru. Buha. Gabi tala horas dia muaka. Asa pirto di muna pirpokin na bahul-bahul pasalongan tuha muna boru nami. Pirma to di muna totong ma muna do helay marsiholongan. Matutu. Kilhamu, kunido dal cita-cita nami. Bama, amang parmusit namin. Gabi. Di tahun na ay tiyo, ibahin tu panguhatan. Bama si tiyo-tiyo, jala pasa ma tuha sa hatan. Bama, damo to bama. Mangiyo manod sa pare. Horas. Jadi dihita, jom maparcaparon. Ala nang di Jalo Babaw do naking si Tiyo-Tiyo na. Di sono do hipat pahami di kita na maramanggi kaparcaparon. Ido na tua-tua, bulain na bulung ni botik, remek burung ni parira. Tung pepabayan na saotik, unak kita dong manarita teh. Ido na. Nama, Gabi amang. tuha hangkin nami, paparan nyo puy na maringingi, tu si Jorang Raja. Nama, goting tuhita, paparan nyo puy tugas sinaga. Na amang tua. Raja ni hula-hula nami. Ala nong sipul raja nami siya kami, bona suhut do akka na marhamaranggi. Suhut pay dua siya paparan ito sinaga. Partikyano pe hupasatami matuhamuna. Raja ni hula-hula nami bolahan namak raja margabalaw. Tulang nami papupus nilabang namin nahinan. Margamalaw. Songoni mahata nami raja nami. Ala sada do hula-hula, sada tulang, sada bonanyari, do sada bona tulang, ninarohan namin sa perdalam maami. Mauliate matulang na burju, na tulang na basa. Ay do pang idyon na rawan nami. Basa halimar sopan no kami roka geleng mutua do pamuna. Gabi. Ido. Iya. Sopa. Tatagu. Iya, kembali ke tempat. Horas Gabi. Madiamu ang baru nami. Gabi tulang Gabi. Jadi di sol masahat tayo martongani alaman imah hula-hula Oh, lu muna. tulang. Jadi hula-hula muna narono nga di son. Ima hula-hula tulang bona tulang do bona nyari Oh, la lo. segalisma do tulang nami marga setanggang. Oh, lo raja nami. Jadi mau lihat mari Tuhan, mau lihat marang kita saluna. Saya di petiur Tuhan tamak kaulah di bagasan sadarion. Ima tutu. Jadi amang baru Gabi perjul mau pasah tamira huti-huti teh. Jadi parpudi pena menor nudu. Iya. Asa lihat penggabian, lihat perhorasan. La si somma pasah tami boras huti-huti ni nata dot sikat ni boras pir nang upa pungami ima ringgit sitio suara. Jadi mamang permusik nami asa mangaliat tami langsung pasat tami boras pir nami. Las di somma dot ringgit sitio suara pasatan nami. Baik permusik nami.
tayo huton din ang tayo huton. Kanan tulang nami. Apalagi melodong ang kabari aku baru tangkang iso. Tayo huton din ang. Tayo huton din ang. Iya. Talakaw din ang. Namatsit do, matsit. Iya. Tunggu tulang tay, tunggu na tulang tay. Gitu. Baru nami. Baru Rajason. Baru suruh saya tay. Iya. Elek kinang ta, paribadi nang tadi, elek. Babu. Elek ba? Berubah lau di dah, paribadi nang tadi. Iya, elek. Ang paribadi nang tadi. Elek. At kami di son martongan alaman. Adong hubag kami huti-huti ni nata ima baraspir. Asa dohodom masoni do ni tua pir mapoki bahul-bahul mapasalongan pir mato di tasaluna tarlumoy mahamok kaong boro nami sa jumuk menang kapangomoan. Ima tutura Jadi lasarong do pasahat kami. Songok kami akka hula-hula mo na namang iuton. Ima sikat ni baraspir. Walau tukpe songoni na kingdom buhay kami lasroha muna. Asima rohani itu tujuan non. Songoni ente tua marohono titiman rinova golak-golak pengarauna. Molok songoni ipe perhitin ni baraspir na robai kami rima ringgit sido sara. Di batamat tong manggohi pasu-pasuna. Ima tutura Songoni mahata nami. Jadi sonari pasatay mahujolo hutolak nami stanggang. Dohami tulang muna si tanggang ima tulang ni naboron. Oh, lo tulang. Papuan baraspir. Hata ni baraspir na hubak kami. Pirma bokki bahul-bahul pasalongan. Pirma tot di muna salu na paparan ni naboru namion.
Saya lucu-lucu mah harus kejuluan nyari. Ima tutu raja nami. Song ni mah tani boras pir sian hami tulang muna si tanggang doho rombongan. Ciduk putih hami mardongan mau lihat. Mau lihat. Ulun ini persangapan ulau sari matuan ina boru namion. Gabi So tulak. ni bu kami harwe pir dot runang dah jagar nama mana pe orang beras pir asa pir main dapok kibal bal salam pir bato timu sude lalu juga parsaurwan. Ima tutu raja nami. Mana tulang? Ini masih benar nari. Saya ada namanya. Jadi sama dia mah kawan baru. Jadi kami di son sial suhut orang doh buat kami rudang najagar. Olo. Dan aku Tulang. las pasah ton naik masuk nari. Jadi ala dua on. Perdua tulang. mau fasah kami sial suhut rudang najagar. Salpu kami non sahab menon kutulangmu. Mau lihat ema Soni mate. tulang. Naulima aku ninadengkan. Seperti alam apa no? Hata hoda mang ma. Asa sahali mangapon dok kami raja nami. Iya. Olo. Jadi naroha jolo tafasahab masuk ni tahun rudang on. Ate. Amang goro na poro na bursu. Gabi tulak. Disoro do hami hula-hulam. Tolangmu. Ima tutu. Pasahator rula jagar. Ima tutu. Emena marludu maon. Marwat tutoro. Marbulung tugizang. Mangerban tu siamut tu siapir. Ima tutu. Dison. Huwa kami do sanggar. Hidot na tua-tua. Asahu sanggar maporik. Tuluwang masa tua. Gabi mana ni ulamu. Sinur-siron ma akapinamu. Soras mahamu na. Mangomo akka partiga-tiga. Ima tutu Iso raja. muse mardonga baringin. Asamar tatam mabaringin maro jabi-jabi. Horas mato di madingin. Sudi mahita poparan ni naboron tupahon ni puta mula jadi. Ima tutu tulak. Suasoni mamunsenang silijuang. Hata ni silijuangon. Monang mahau maralo musu. Talo mahau marolongan. Marsya minaminan. Marsi tukol-tukola mahamuna songo-songo di rubian. Dipu-dipu ni iboto namion. Amang boro nang pasaton na ima. Rudang na jagaron. Roma hajagarot tu paparin na poro namion. Diana lo di boru satu pahopu. Hami nungay na dua. Ima hula-hula bulahan amak. Do tulang mabuar rudang na jagaron. Mau lihat. Alay. Molo nung ngaro hula-hula do tulang mabuar na rudang na jagar. Sude paparan na maroha tu si buar rudang. Mga? Iya. Jadi songoni ma ada orang so dipita tulang ta godang na. Pita-pita nami to mata dewata. Anggia marhites yan haroro namion. Tubuh hajagaron. Tubuh las niroha. Di paparan ni akka na poro namion. Alani. Pitaon nami na godang nami. Ido na malo. Tukko jom. Amani malutom. Ditortor namion. Bayan na sa labinoto. Bain, keluaran Karina. Iya, elekon. Oh. Iya, Juliet. Iya. Iya. Elek, natulang tayo elek. Tayo elek. Inom tayo elek. Tasok pa. So katak kunaki. Asida na muna ni Arita. Asida muna tulang ta.
ni. Tayo natulang tayo. Ama tua, unang balo tahu, teman ortori. Eremba, anang ilegom natulang mo say. Iya. Atalo hitan no po say. Wala. Siapa tulang? Tangiang do paso-paso nami akahula-hulam do tulang mo do akaupung mo hop mayopung na martongan niya. Matutura sa Alani tangiang nami to hamatari bata. Tibodo tiang nuruma o tibuang matiang ni sopo. Agajang umur ni boto namin ang sarumat doon. Sa gajang ma umur mo na po para niya ka na uposo. Matutura sa Alani hami tulang mo. Opung mo. Maropung na maha ho to tutulang ni bapam na hinada. Ido, maropung do. Tusod do martulak ko. Angko tusod maropung do ha. Ido. To hami pe maropung do. Ido. Jadi nang pasahaton parhitian ni tangiang ima ulos paso-paso majo hami. Parjolo ma sian hula-hula bulhana. Setabi tulang da sabar hamuda karazanami raja. Na godang na baru sih. Iya tahu tu. Lihat tu tulang, Tusan tu lihat tu.
Paupo Pangguari sana. Paupo Pangguari sana, Paupo Pangguari. Ini Paupo Pangguari. Mengarani mamusia. Ada pasok. Hahang gini baba namin na hina. Persanggoman, persanggoman, wahang gini. Persanggoman. Abang puro namin nahan. Roho bang tu sodo akang. Sada pataluan ma. Rohamu babang. Akang matuson. Doho takang sini yan. Sada pataluan doy. Pasatom nami, ulos suha mang moro nami uban, godang na parusi. Domo, Huton. Dapat to namang, dapat to. Dapat to. Siyak kula hulam. Marnini dohot marnono. Masuk nini dohot. Nini. Marnasi dohita. Basa-basa di debata di jalohita doi. Amar nini iboto namion marnono siakku. Alani ornini ornono pusanggar nehuta. Marnini marnono sudima hita mauli bulung dapota gajang nomu. Maya dahoton. Arnini Arnono. Oh beda mang. Lihat tulang.
so petuk sadaha mo na hupolo si hami. Asa ilo da tua sada selo pagarong dua selo papuri. Sada pinamajalo hola kabure pinajalo sudah mampu narapotaro. Ba namang namalo. Daktupa ulaon niya sorong panusuri. Hami siyan hula-hula ni madalahiyon, hula-hula mahami. Olo tulang. Marga malaw. Olo. Adong do paru may kuburo barita. Ulos to rabu. Olo. Anggiang marhite tangyang nami, gadyang umurmo, sehat to, tabba bisuk ko harot to silanari, mangula ak kaulaw muna, paparan ni opito kasinaga. Maula ate Wala tulang. pisongon di na tarpato pahami, ulos to rabu. Ulos na hapal mohon, hapal mabasa-basa ni di bata. Ulos na gadyang mohon, gadyang mabarita gabi, gadyang mabarita horas. Ulos toro rabu mohon, toro mapaparamu, imatangyang nami. Amang Maula namalo, asawa pehok kami, ulos toro rabu ato panduri. Masalah kita, paparan niyo puya te. Dapat tuma. Nabaga na iwan. Paso-paso, siya kami, iboto namin. Wala Ima tula. hula-hula bulahan naman. Saudari sa perdana, dohan mo si, ima doho opung muna, tulang ni ilay namin nahinan. Olo tulang. Jadi ima tulak pamugus. Alam niya para sa mga tulak ka. Tong, di para mahak ko hawi. Partikyan ako sa tam, tuwa mo na hula-hula namin sa tangkap. Babe tulang, babe. Sumay tas tanga. Sino maraza? Jadi mulia temari Tuhan na mga ramuti hita sa luhut na dot ulaw taon ima di par saur matua ni naboro namyon. Gabi Amang tulang. boru di son rodo hami tulangmu si tanggang robongan boru bere dot iba bere. Tuksong ni banakin boras pir na boy huwag kami. Tuhamu na salu na popara ni naboro namyon marhite tami ang nami atong dipudi-pudi ni naboro namyon. Say mamasuma-suma amata di bata dihamuna sa luhut na popara na anak boru pahopu nang naditano parsirahani. Amang boru. Gabi tulang, gabi. Dihami na maranggi toropdo tulang muna di huton. Ida So ni tutup. nang boru namin ho pere nami musi. Ida. Nakindong sa porospir nami tuhamuna amang boru nami madalahi margana. Adong musi amang boru hupa punguhami na mardongat tubu boru bere dot iba bere. Nang pasahaton nami joni ani amang boru tu tuhamuna sa luhut na asa taudutin bisa ulaw ta song ni bajo pangiduan nami. Gabi tulang, lasroan namin opong. Atong dihita na maranggi song ni nang boru nami. Dok kamu hatata ima ringgi sitio suara na tapapungusinakin asa tapasahat para ni na boru taon sama dita na maranggi. Tong hatani ringgi sitio suara amang boru. Magdaboto po para ni amang boru na meon. Marhiti tami ang nami atong tioma suara muna sa luhut na handot tujuluan nyari say tioma muse mual tahu muna marhiti tami ang nami dohot amang boru nami ima hula-hula mu hula namak melawi sinakin Ima atong say di basada Tuhan ma tami ang nami di pasu-pasu Tuhan namu handok tujulian nyari atong tapasahat ma ringgi situ sarata langsung mahujal ko kami amang boru. Mau lihat ma tulang na burjo. Akanat tulang na basa. Tahu dulu mau lihat ma nunga sa hati yang dia ma acimma itu sira atong tonggi me tiugula
pakai muna di budi ni natoras tahun. Pinasa mau bapak nami. Ya, tulang. Ima ulus tohonan nang tahatai martonggo raja na bodari amang baru. Sama di damang. Jadi songon ima dihamu paupu nami. Holopong. Suatu hami tulang nasi tanggang. Nabui terpesat kami siswi dok tongkoraja na tahatai bodari lo. Jadi perjulu matu pasangguman ma itu anak. Iya. Masuk. Musik kami, baik kamu mana hobar tu sih? Gabi amang, gabi. Newton. Belakangan kau, nang juga, nang baru. Iya. Gitu. Iya, kalau tukang bari. Kalau pusian anak. Bawa pusian baru. Dari sini. Buru nami, Gabi tulang. ditangi nadala ni dipinggol pa Jawa ni, hami tulang mo na siya samosir dulu sa liaban. Putangi pagkatayo ni, hami ma si pamupus. Holo. Hami mo si bona tulang. Holo tulang. Si kaliyam ma amang boru, torok do hami niya po para ni dopong ni na siya dulu sa liaban. Buhabi no itaro pasirahat do sido. Molo tuksong nope, parjongjong nami, do yak kadamang na perjuli na siya dulu sa liaban. Ido, tulang. Jemar pangiduan mau marhiteho ni nabaru namion si sarmatuahon. Dus manang me bulu bola na songon ulos parhiteo pasu-pasu amat tari bata. Ang giya matutu marhiteo ulonon sadarion manang amat tari bata. Molo tuk subuh bi ganup pang marsada-sada pasu-pasu ni ma jalo hamus yan amat tari bata. Asa pirme na po kibalwal pasalongan. Pirma katutimu hujulan naron luju-luju manang kapasarian. Matutuwa po. Sonari pe jongjong ma onom pinoper ni naburu namiom rap tujulu mahamusude doh. Ang dia matutu iulaw sadarion inaburu nami si sarmatuahon. Asa jadi sude sinakapan ni akamang boru nami pinupus nito tinamion. Mula jadi hodama mga parmasin nami. Takas ba mula jadi. Takas ba takas. Daut. Nasi bona paso gitu. Ido. Pos rohani damang. Ano pe pangarik-karinay. Bersama.
Asa sao siya kabalik ka pa pun namin. Ipeta hobek kamulugo na tong. Udu sama po. Iya. Agya tutu marhiteon kujulan narion promoting na baru namion asa dapo akasin nakapaneroha dapo akan nanilulan asa tu sanggar may napor tulubang sa tua sino rumah pinahamu ipuni-punian na boron gawi akan nanulatanganmu baik daw ang amang musik na Baik namang baik. Sabah hitara sabah. Halo. Dega. Uy, para. Udah hitam udah mereka putih. Toro pinoparin na borukon. Alani amang permisi nami. Botari na bulungi kapas, botara bulungi poji. Tuk video asatan na siya matali bata manamang gogi. Baik dah bang. Sopa punta na sopa. Ilo na ba? Bagus. Bagus kapo mo. Ilo. Tikos-tikos so niya kauloni pinopar ni na baro namin. Molotok sa nope hafal mang tius las maro ni mang baro ate. Raja tu sodong aku. Paparan niyo pug si Jorang Raja. Sojo paldi. Ramazalo hita ale ape matuhon non. Ido. Mamadus maro mo natin mang baro. Olo tulang. Ido nos durhana amin na marhamarang. Gotang na hupar husin. Baik na boton musin na nauli.
pinoparni omata. Khususnya dihamu namar hamarangi madalahi. Tuan di batama nama ngalihona ka pasu-pasu. Pasu-pasu na kasi tulang taima. Jalo kamu tujuh orang giat. Dengan mendapat ka pasu-pasu na unaringgan tujuh rio. Jadi siak kami songon hita namar hamarangi omak namar pariban. Jadi dua do nadong di Sumatera sadama pertajung baringin sadama au sian sembilan. Jadi bolo pinoparni inak tuam siakangan disodo oma pertajung baringin asida lai sikir sangkan do bere tradision ama pinoparni inak tuam puse ang gini akang ni omata. Jadi bolo tumpe otik songo dia pabenan nami cak kita oma na pariban songo tini ilek ilu manetek ba dato tuo do madok si titik mana se pakulang-kulang parahuna bersungso saya dia fe na finasa namen non tuhamuna apa tadi bata jauh ba namang koy pasu-pasu nate dapola wala musik pasama totor itu lang do tayo ton tu siapa pasaton jalenang las maruh hamunang giada jadi bolo alam do di hutan ang gini ba Charles di Jakarta dia non akapunguan na di hutan mo na lang giya awak kata na kido ka pamilit na di Jakarta o man no matjalon non siya punguan di pinoparna pukto pudovur na di hutok ko di Jakarta teh. Jadi apa kata naking ay teleponan naking jadi bolo may wakili ni Swan aw maduhot inak tuam na siyan sila hiyate. Jadi mulai ate ba so ni ba mulai ate ba tulak sa time na tulang diamo do opung nami si tanggang ate. Jadi mulai ate ba harus majalagawi. Ima sa kami mo nangyari sana matu anak sana tubur natulunay hamo mapakapiyaw namang Gabi. Sada matu anak pasagoman, sada tuburu. Nama hata umma. Soni madihita pungon ne malata narong dile tanggiang pasawan asa kita tujulon lepas haton hata nauli hata daringgan tu bonasuton. Mana dihita? Malate mari Tuhan, malate manang dihamuna akka beri nami. Pinopan ni nabol namion. Gabi bang, gabi. Ami sian punguan ni nemalata narong diletang giang dot pasawalan dot dohami mahabuk niloha di palawan ni nabol namion. Ada nang pesongoni, ala nunga songoni salamatu ada nabol namion, betong ma dibahas salas niloha hita. Oh lo tuh. Kamu kabelai korak kebolu nami, do ibebere saluhna. Molo kubabeleng-beleng kamu nena selenengon kero akan ringkat doa muna. Alai pesan nami sian punguan donga muna sa punguan. Dipuder ni nabolon lau baga mabet kamu. Oh lo tulang lo. Unang gabi arok pasigulutan di palau ni nabolon na dah. Posro ni dah. Masih mina mamo song lapak ni gaul masih koltukolat song oswa di obean. Angkia tujulan nayon lam dau paso sudah pinopan ni nabolon namion dipudi-pudian ni arina. Jadi di son songon anggal dasar nang tasepakat kita dona bain dari tanah berjalo bere dotok kabulu dua mahamuna nungain pinopan na bor na masuk punguanon
Jadi dua cadohamu pasator nami. Jadi mau tunggu kan nunda lebih ulang mas patak kasa kita dia ada beda dotol bura. Olo mang olo. Hamin pasahaton songon silue ni punganot tuhamuna tadi bamu majalo. Jalan ang jalo. Song ni mahata sa kami dong merasa bunguan arisan ni mahata narong letanggiang pasawalan mulai tema. Siya narisan punguan na ni huton ni naboro namion ng jumulong matuon. Ya tung sukon ni pe parjong-jong nami tung hurang toro subiga hami ba marbabahin ng mahamuna mungkin itu pe na aduk paroison. Jadi songon ni na tua-tua marohon nami si titik si kopa lang parok na oti so sa dia boy na boy terpapung hami imarisan ni huton ni naboro nami on basay totong magodang pinasupasuna Ima tutura sa nami. Jadi nian molo di punguan di sitangkang si manihuruk si galingking nolo manor sonon na ingot tami awara lae parian jadi lae dihami pangurusi tanggang moloboy nian nyan ikoso isondo pasahaton nami nyan siswe angker dasarata olo nyan ngawak katai hami alana jumpa namai ulang tahun las asogo mahita arisatta narohan namin niya sa pengurus las isi meta pasikop jadi masukon bawa namin siyan pungan si tanggang si manihuruk mulai ate maharaja namin ima boras sipir nito di sa ito ho matutusaw nilok muna ya karaja namin pirma pokki bahul matutu pasalongan sa pirma tututo din namin sa luhun na geleng muna on sa itong mahami masadaroha di parborhan ni nang namion huhu marsiha holongan di pasadamang daw sa nakiningan ima rudang na jagar eme na marludu ang giyak masutusong ang hatani rajay say marura may tutoro marparbuwe may tugidjang mardagka may tusiamon mardagka tuhabirang songoni man ang parpinopar sude ditanidang namion di pasadamang daw palasrohan nami nang todi nami ima ulos na hapal si tirustisi ulos si torok rabu si torok maribur matutu saluhu na kapinopar ni ibotamu naon inang namion tujulan nereon raja nami asa mga punauli kami mapunak kadadenggan dia kapabayo na muna yung katulang doopong nami raja marga tanggang do akara ni pariban nami naong di pasatamu nakido ringgi situ suara ang iya matutu tiomol tahun nami tujulan nereon jala tiur madalan balason na dalanan nami asa dohon nami matani nama tuan nama dok mga usaluna akapasapasupunay raja nami asa lagi na bay kudulan dorpi may pangusadean asa horas mahami galang muna margamadalahin na majalo hipas-hipas raja ni hula-hula nami na mga liya diyo pasop raja nami neng romahami pasangapok kamuna na toras nami marsob bahami raja nami ijari-jari 10 uduk nang si majujung adong hatani nama tuan nama dok raja nami lang sudah indah pulung ya so sakut jadi palia lang sudah indah sobaun raja ni hula-hula ako pong nima bolona na pabayana doon na sa dia alani raja nami molotung otipe hupasahat tami silas ni rohamuna raja nami marpamuati ma rohamuna so ni mahata nami raja nami amang namalo nami gabi emang gabi nang rohami marsoba tuadopan na kanatoras nami opong nami tulang nami dohon na tulang nami akapartuba lo dudu sudion persamosir bay mamang baho jobajo budak sombay bay borijo pitay-pitay Soto bonani soto na tulak sudah itu kita sudah sisa bonani hari
Kita parubas asa merapat kita utak apa kalapaan asa mulai kita cetak kalau sekarang siamo kita parubas merapat kita utak kalapaan Tasop hulu Taiwan.
bolahan amak upasuhut. Nama raja nami parjabarat tuhamuna tulang nami bolahan amak. Tulang perpuluh raja. Nama siti tiona raja nami. Nama muse tuhamuna opung nami. Pamupus ni dabang nami nahinan. Osang nama rodolan dia muna. Tulang. Tulang pertuba. Neomai siti tiona tulang. Muna opung nami bonaniari. Iya. Basi siti tiona. Oke. Nama muse tuhamuna opung nami bona tulang. O nga sa bonanyari. Hilo. Buwas na na isang patuson. Tutulang na robot sa tanggang. Anon. Una sa huwag uso. Baik ka muna. Ay si tiyo na. Tutulang na robot sa tanggang. Patupahan nun sa tabi tulang tanggang. Iya. Arisan ni Raja Sitepang. Ay dia pariwakku si sana tunatoras nami. Akada tulang akada upung saluhu na. Ima namar hite-hite. Soban di tangan nami dohot akajuhut namar saudara na hupasat tami Raja nami dohot ay si tiyo-tiyo. Las marohani damang. Hatani nama tua nama dok. Bola inna bulung ni botik. Ratado onggo bulung ni parira. Tukpe paban na nasahoti akatulang. Unang akadabang manarita. Molotuk pe manarita daging muna sa unang masa itu pertot dia muna martang yang mamahutuhan asa dapat tami kapasu-pasu marhitihok ka muna so ni mata nami raja nami Mau lihat ya ma kawang baru. Oh matutu ditu turur ni rajai tada matutu dakadu panginna ama tulang ama rerena anak matutu iba bere itu turihamu duha ka papum raja nami jadi soni maka tulang tulang nami bolahan amak Rajai Malau do opong nami Rajai Malau dusikopan non ulot tasadarion ulaw ni botamuno raja nami tataruhum ma tuingana persatok kinani hudugulan lasrohan nami raja nami mangidupo dah mi mutuk siak kamuna patakohon nami doha muna raja nami martungani bagas songoni mabubuan nami akar raja nami akopu gabe horas ala majalo jabar do hita siarak ngorot taon ima juhu namar miak-miak ano dijabuni amani harapan girsang mamar bungu itate. Oke. Oh. Ina mara. Jadi songoni ma raja nami ala Date mang moro. Ahu calo hami akana uli akana denggas siak kamu namar hite-hite pabai namuna. Ima ais tio tio ma pasaria tio panai limuna lo tujulan. Ima tutu ama. Do perjabara juhu namar miak. Asamia mama nang HP di hulatang mona. Ima tutu. Opeang moro nung asip pulbe. Asa saha akana uli sahana denggan. Buah hai pasahatok ko akana uli. Olo pundole. Amang namalo nami. Ala nunga saha biak kaparada tu siak kami. Marga malau tu pergelengon namion. Nang siap pergelengon namion tu hami. Asa saha na uli saha na denggan. Saat tu panggabia parhorasan. Ala ni amang tinahubul tio binako panghuatan. Bas tio ape ba tu asahatan. Dapat. Horas. Asyik cukup itu jabu. Di rupa nama kubasi. Badala mazopi ka panganamu setu. Su pai dua. Peparan upi tu kasinaga. Do si seorang raja. Tazalon. Tu jabu majo terus kamu nangin lakalakayan non idanai. Tu jabu tu ita su pai dua. Ni upi ka panganan. Jauh sekitar 20 ala di 20. Pinggap panganan ma tu hula-hula nami.
Razai malau bola hanamak. Ima nomor cek narata. Pinggap panganat tu hula-hula nami malau bola hanamak. Edo. Sadanay mabantu niya ni sobaw na kolas pirsang. Urupi jay sojo munte. Isada to kalay. San. Pamobos tulang malaw. Iya. Pinggapanganat tubo na tulang malaw. Panganat tubo na niari malaw. Persayur tujulo ni permeja. Pinggapanganan hu opong nami tulang na robot. Pinggapanganan tu hula-hula di bapa nami nama barangki sagada. Persayur masuk Nasi kasinggan. ada. Danga dong. Persayur. Pinggapanganan tu hula-hula di bapa nami nama barangki. Iya. Nyoma na sumargota na iwon ni kardus. Hula-hula parsiat manulang. Isodo nakikalaki dia. Manulang. Oh ini ada. Manulang. Ima nomor takulubi. Tukure sampai tu teruat dalai tukure. Kore ne teruat dangarang dapat membagi. Kore sebelah teruat. Manulang. Pinggap panganat tu hula-hula. Unga pasaribu. Iya. Simarmata tong di si hala amangi hudul. Luba batu. Iliad dotongon cuaca nadear. Terima kasih mau bani Tuhan, terima kasih mau hita. Jadi izon boto hanami ima dongan ni kakak adik ni dot pamuruan ni kakak mama Santin Hasibulangit. Jadi tung nasongon pe paroh nami eda boto lasmarohana siam alani ketepatan adong muse pesta i1000 dolok. Jadi hami pe tulang muse disan. Jadi hami pe anon marhehe nauli satokin nari. Lasmarohana siam paronami satokin nari dinalo mula pe hanami marboha bahenom manasiam lasmarohana siam. Jadi ison homani adong muse sian punguan siboro ilanjut ton nasikahan nami akinari. Jadi si bersongron pe peronami las marohana siam turut berduka cita ma hu hita ganupan. Sehat manasiam itadikon inang naperjolo ijo Tuhan. Sehat ma hanami, sehat ma humanasiam. Selamat jalan ma hubani inang. Jadi si pertonggo matongon inang hu hita ganupan. Terima kasih. Terima kasih. Betul. Hamuna keluarga Madalai. Soro dohanami sapunguan. Aima patut. Siboro todang boru bere bebere. Jadi hanami makataon bahwa sesadaha do hita bani pan orang on. Jadi tumpe sonon perjongjong nami ibagas punguatta terlobi hidok kami hata nami tuang kinami bawa santin sone yang gini boru tu pesanon percongcong nami punguan siboro todang boru bere bere lasmaro hamuna alani nueng bahatku pesta. Jadi tumpe teki marsalem pasata nami song pate-patiatta naru masahapor do hita dari kita untuk kita. Jadi sangka marsalam me pasata nami jadi terluwi wa muna kaula-ula nami. Ame mai pe madok mulia do tuhamu hula-hula nami. Iberikan nami perjong muna. Ibagas para datan ni orang tua ta na jujul ton las roha nami. Saya mudah-mudahan ma tujulon nyari. Sadama roha muna ka hula-hula nami. Terlubi angki nami bawas santin. Unang marluza-luza hamu. Mudah-mudahan terlubi angki niba bawas santin. Jadi AHP sini tani rohata. Satang tutuman pasu-pasu tuhamu na hula-hula nami. Tumpe sonon iperjong-jong nami las marhamuna ala situasi do. Tangan les nami mara do pukamuna tu
hula-hula nami. Tungsoni kata nami, mau lihat mbak, jadi secara khusus terlebih itu uang gini bawa santim. Sorodo kami, bunguata si boro todang boru bebere. Tungpe, songono persong nami las marohamuna. Jadi, ala di gudang nur pesta memang, tanggal na sangaja. Jadi semudah mudah amat zulun nyari ate boy, berdalap bunguat si boro todang boru bere, satongko hita. Asiboy terlasana horjata ibagas nadiar tujulun yare. Je hamuna pe tumpe marsogut taduar nalam mulak tong matu hamar paso hamuna. Asiboy jumpa ibagas nal las niroha. Tung sone pe hata nami siap kita punguan si borotot dang boru bebere mau lihat ma. Balas marohamuna Tuhan mana mangaramoti asadohoro mahatani nama Tuhan nama dok napurat tanah main nama rangging bersironggongan tumpe pada dau tokin nai saya tong mato ditai marsi gonggoman. Baik bu, nama perjabaran Tuhan muna amang boru nami si matuani boru nami. Nama nang tukong sin ay huton ni boru nami. So ni mah makelah. Marsalam may. Jadi lalu marsalam kami, si masunami, tukar kusin nami sampai kamu mah buat nomor 2 sih. Baik namang si bulun musik nai. Iya. Iro. Susi bosu penguta odiso napos doro aku dituhatai di pasonang toto rohako nang si bolis pea naing agono namuse lumate tuhaku mangoluma utakinung asaisa sude di pasonan toto rohako Oras. Jadi Sony mak ala hober kami ngadison. Ala adong do buse ulaon nanaing sidopun ni amang kapungta asa sonari hami masuk. Urang nyan nakikiat do anon nala manutup. Alai mar babahenom ma. Jadi haton langsung ma sian si gadus majo makatai bornon tutup amang kapung. Mulai ma. Jadi setai ma di ulaun Niroha di son rodo kami san pemerintah desa Tegan Julonom nado do kami merduk Niroha ima di parlauni na tua ton jadi di son amang mau rumah saya ada bilang-bilang san warga desa Tegan Julonom sang gia ma tujuanon ditering penedikun ni na tua tahun dapat dus Niroha jala dioki tuan selas Niroha mangiutusi tadi dia adong masalah dia ka surat menyurat ni na tuan kami sian pemerintah desa dari do kami patu bahon ni so ngoni majo atas kami ditebai bapak kepala desa pak boleh teman. Jadi itu keluarga di Leku Rohami ini sebagai mewakili kepala desa. Nei nauduk di sini, kuberek kamu rita, begak di perlauni inong ton, alai di bulan ni hari ini inong ton terbebek banyak kamu. Ima tu mang. Asa boy, mars tungguan.
Maulo na gabi, haring ganon, diburi niya kada tua-tua, naing do, geleng na niyan, gabi turit tanah. Nang pialok permasalahan di julo ni nai, alay dibudian niya rin naing gabi tababagak. Ang iya matutu, nyoni nong ton, ijalo Tuhan ta di siya muna. Tuhan ma naman dungonin hita. So kung di mahata siya kami kepala desa, nakaningali dokon aparat, na perlunan nun, di pertua di inok tahun, narari do kami kepala desa. Mau lihat ya? Mau lihat ya Mamang? Iya. Betapa baiknya Engkau Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia nama-Mu Yesus, jiwaku diselamatkan. Hosana ku memuji Tuhan, Hosana ku tinggikan Yesus. Hosana, Hosana, Hosana. Iya, horas. Mau lihat ya, Mak? Terlalu matu hula-hula nami, salhutna. Hugorah kami masaunari pertikyanon. Tuhan muna hula-hula nami, akat tulang nami, hula-hula ni Bapa nami na maranggi. Hula-hula Bapa na marhaha maranggi. Hula-hula ni Bapa namin na marhaha maranggi, ima rajai sinabutar. Sahak mahumna. Hula-hula ni Bapa namin na marhaha maranggi, sagala. Sahak mahumna. Hula-hula ni Bapa namin na marhaha maranggi, situkir. Maulate gabi majalah horas. Di partikyanon. Malangka mahitamu sa ito acara na mangihot. Ima tuhula-hula nami persiat manang hula-hula ni pertali-tali. Manulang dohot pasaribu, simar mata lubab batu dohot girsang. Partikyanon raza nami upasat tabi tuhamona. Namalo nami. Nong rade asa hutugu kami, jala hutamu-tamu kami. Razani hula-hula nami, hutongani alaman nami. Baik jamang gabe musik na hobartu si. Siano kita sobat. Iya, tatogu. Iya. Iya. Terpesulo damang mak, iba natin. Iya. Iya, kembali ke tempat. Mengata tahu muna sida. Ungabe Bapak, kembali ke tempat kata tahu muna sida. Horas. Maula tema gabi majalah horas. Ahu tugu hami hamuna akara janami martongani alaman. Partiken aku pas hatai ma tuha muna mar soring-soring maka damang maka hataon akasilwan idama. Jadi mulia tema tutu di son hami Roma dabotok kamuma ima hula-hula na poso ima di partua ni inataon. Jadi di son rohami ima nama buan boraspir. Ima tutup. Jadi marhidi-hideon asan yang pasahaton namin na boraspir anggiak matutu son hata nama dokon pirma poki bahul-bahul pasamotan pirma to dimuna sa luhna say julu-juluma akka pasamotan. Ima tutup. Song-songonido di son adong dotong diwa kami ima ringgi situa suara anggia ma marhite heteon asa
di budi-budian ni naton. Pangiduan nami, sedama rohamuna, jalaunang adong nahurang nadenggan, say di budian ni naton, say tuma di hamuna aka hasadaw na luwidengga muse. So ngonima jo hata sautik siya nau itabay aka dongan tuna dongan hanggi nami. Pargual Gabi mang gabi. Dison hami ning pasahaton boras pirma tu parkelengon nami. Mardomo tu si, baik kamu majo musik. Gabi. Dapat mamang, dapat ton. Guru namin, jalamu, kabaras kuni hula-hula. Guru namin, jalamu na baras pin. Baik kamu tuh Goni, baik kamu. Tapan siat. Kunang macet. Basoloy na, nagtula. Basoloy nagtula. Satabi mang rasa marmata. Kamu juga ada Hussein Raja Uloni, kenapa mama? Asa kembali tempat. Iya. Gaya mang pasurim. Air parihor bener hati.
Halo, tak bulan-bulan tahi dulu lah. Iya. Halo, Mak. Lema nak. Lihat. Iya. Ungabe, asa lihat, asa mahumeza. Kami di Bagasa Tikion. Jadi hobar songon natahatai nabudari di Tonggoraja. Di sini marati amang. Oh, Bang. Jadi bolo songon hami hula-hula parsiak manang na hula-hula na poso nung atakas di boto hami ima hobar ni parhitian ni pasu-pasu nanay si pasaron nami ima 5 ma. Jadi songo kami di son ima si manulang. Jadi bolo hami daktar doko kami agyaha. Alanya ha hubereng partidang ni amat taon wah madokonokku. Anggo di partuturon niyan sangat pia duhamu na berek kami. Alanya ha. Alana inataon opung Maria. Berarti siya kamuda do pangguaran. Alay di Bagasa Tikion berek kami parjongjong muna hola sala dohamuna. Jadi dang tardoko kami hata. Wah madonon nami. Naing pasaton nami ma kadalan parhidia pasu-pasu tuboru nami doho na pinubus nito dinami. Sungol dia madokonon nami. Jadi Bang pudai malian Bang. anggiak manyan si Bangidon nami jalatang yang nami tu hamuna. Dipu-dipudian ni dainangon. Sai lam tu denggan nama rumah tangga muna tujulon nyarion. Terluwi mahamu siak kangan jala pangguaran ni dainangon naung naneng tapabaruhaton. Alinang pesongoni di Bagasa Tikion tondo hobar na tahatay na budari. Dalan ni parhitian ni pasu-pasu ima si 5-5. Anggo siya kami hiyan niya madokon sada may itu baru nami doho ela nami baru sada nay may itu pinubus nito dinami ima bere nami habilang di son ni Muhammad dokon sorpi ma. Jadi selebih na natulunay tuhamu ma mangatur amang. Gabi oras. Na pargoci nami nay pasahaton urus mahami di Bagasa Tikion asa patu pahamu ma godang na hobartusi molete. Sian hita sada pangalia boru sian marga pasar ibu. Jadi songonido di nami Pak Maria. Leku Pak Maria
sebenarnya kami pe doho do marhabu ni roha di parlaoni na boro nami imo pung di Maria leku mersok kami nang pole gajak si dohonon nami hata pali ismaile ay juga rina mangulihat debi boto nami iboto nami do parjolo pudan nami siak kamu alayalan holak kamu na male doho bere nami si sekma hola narung do si pangidon nami sawati di leku Pak Maria no bere ku si sekmaon para holai bohama sa iburu bagorangon asa boy lang mabibangga songon lekon non di tongo-tongo ni keluarga marga Madalahi. Jadi songon iro di leku tarlumi di hamu keluarga Madalahi. Satabi di hamu marga Madalahi molot-molot tung naaw na makatahon. Padias memang hati marga Basaribu don. Ugoto na memang tuturu palawi bebere ni Madalahi do. Jadi molo songon hasil ria raja na borngin molo parhitian pasu-pasu. Siya kulang-kulang mo na marga Kasaribu 5 manang spasaton nami. Alay raja na memang boru. Molo na buta prasata mi hami na mabain hola 2 do na tola pa mi pasaton molo na tulunay non hamu man mga turho natin gabi raza nami maju satu atong langkah gabi ma di hamu para musik nami ala na ni pasaton parhiti pasu-pasu mamit para galungan nami mereka dahil baik damang mana ho bartusi baik dapat to namang jadi songon ni mamang baru Jadi mau lihat ma dito hata, mau lihat ma nang di penguata, kobar di Tongguraja, di Tongani mga jana. Dabani boras pir naung hupasa hatami. Nunga ditutuhon aka amat daraja, 5 masyak kami aki amang baru. Sadamay tu baru nami dot helana. oh betul lah Sadamay tu pahok punami. oh betul lah Raja nami raja ni amang baru. Gabi Nain sulang do dia taruli hamu sude benon nami. Alay na tulunay ambuma amang baru mamiak kosa. mau lihat mak 7 lo maju Pada nami namalo. Asa hupasa hatami ulos nagajang si toro rapu raja ni ang baru nami nang tu iboto nami nang tu baru nami bain amang gudang dapat to namang dapat to lihat betul lah lihat tuh Pangido hami disi 5 do naboy tarpatu pahami hula-hulam. Ida betul lah. Ulos parhitian pasu-pasu nanang si pasaton nami tuhamu. Marhitei hupajolo majo hatakku ulos na parjolo tuhelakku nang tu boruku. Pasati ka tujolo jo nasida sautik. Ako pas ngapon nami do geleng nami na pasato panguripon na tu pariban na Pete hujalo hami gudang nauli doh nadinggan sino buti maju hami. Oh ida to lang. Di hamu boru nami. Naung pinapungu mo nakin tu pangurupi pak tu paribam muna. Hataw kamu maju akap. But nami doh bere nami di bagasat tikyo. Sadaha. Terima kasih ma paribaku ma o Ronaldo do Fernando. Terus para nami kami paribamu do bapak do inakta. Las maruhamu ada paribada.
Maulate menang, Razani Pariban. Ya, Gabi Horas. Lasir roh nami. Jadi song mak, dia mang pergusi nami. Ala naik pasahaton ulus pasu-pasu Rabu mahami tu pergelingon nami on. Bada mang baju gondang nahu bartusi. Dapoton namang, dapoton. Iya, dapat. Tatangihon. Ikan gabus, ikan cepat. Iya. Lebih bagus, lebih cepat, lebih bagus. Halane siat tangerang do na burunami, abang burunami. Jadi nggak biasa isan. Ai tujuan tan no saru baru. Ido. Nang pemek kata ala dihita sa aurora daun lima trupuk. Jadi untuk mempersingkat waktu, 5 rotok siap kami hula-hula muna girsang. Dasi sekolah sekitar lah. Tapi mama duka tibu nami na hutok girsang. Jena parjolo may tuna baru nami makila nami. Iya, maju selangkah Inang tua sepasa marihtai ulos sikat jang rabu. Asas sehat-sehat sayur madua sudah akka peparan ina buramion. Bekam musik na namar domuzi. Baik namang, baik. Iya, jalo kamu inang. Iya. Iya, pakai dulu inang. Pakai kamu jen. Jadi, Gabi. songoni madihamuna bang baru nami marga mandalai. Jalan Castro. Dituhat tapar dengan bahasa parhorasa madihita. Maulate maraza nami dihamuna salukna hula-hula nami. Imarazay manulang pasaribu. Simarmata lubabatu dohot girsang. Dinang sahat tuhami. Hujalo hami akan nauli na dengan raja nami. Naparjolo na kimarhite-hite. Ima boraspir. Sipir nito di maitututu kami. Asa giat marsadani roha kami. Saluhut na pinoparni natoras namion. Ima akan naborumunaon. Asa dohon mahatani nama tua nama dok. Pirmain na tutupuki bahul-bahul pasalongan. Pirma tututo dinami akka pinupus dito di munaon. Julu-julu dapotan akka pangomoan. Unut tu si raja nami. Debek kamu dos si palas daging nami, dos si palas to dinami. Ima naman hite-hite ulos ito rabu. Ulos na hapal si tiur sisi. Ang giya matutu tiur dalam boluson. Say hapal mapaso-paso ni tuan jalon nami tujulan narion. Ima padohan nami, pangahon nami. Dia kapaso-paso muna akka raja nami. Asa dohon mahatani nama tuan nama dok. Asa lagi na may kudulan, dorpi may pangusadean. Asa horas mahami galemuna marka madalay na madjalo,
bahi pasifasma raza ni hula-hula nami salu na namangalian alani raza nami neng Roma hami di partikya na marsoba ujung tu ado pamuna marsoba jari-jari 10 uduk nang si majujung raza nami didok na tua-tua dan sudah pulung inna ya sosako jadi valia dan sudah inna soba doh pasahaton akasoba niba tu raza ni hula-hula molo tumpe akapabahenan no sadia alani raza nami tipis inna bulung ni pulu alai hafal do bulung hari ara molopung tipis tangan nami mersob batu rajai alai hafal ma pasu-pasunya madeta de bata alani mangara de marajai amang nama lo nami akka hula-hula namion adong do pardulok sanggul adong parsamosir adong parsimalungun asa marsoba hami salhuna pargelengon na tuado panina sida dapat todamang mazolo godang na musik na nahopartusi panamang libog
Jadi songoni ma parmusin nami. Alam nga ijuloy da tulang namion, upasanay. Dapat terdamang manauli. Sasaan na dengan tuami, akka, berkelingon na. Panamang! Horas! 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 Di partikyanon. Hupasahat kami mamuse at saraon tuhamuna salu na boru nami. Na boru nami, boru jabu, boru naniabing, boru namatua, boru si habolonan. Dohot si matua ni boru nami, ima si boro, munte dohot si litonga. Sahama part tubuh ni naboru. Parjolo sahali oppu tubuh ni oppu reni nang songoni tubuh ni naboru akan lain. Jadi mau lihat tema di Tuhan. Jadi di sadarion nadohot dohami marhabot ni roha disiala naunga di jauh Tuhan tulabungna opung nani haholongan namion. Jadi disialai opung nami na burjon di tahun baru na lewati di awal tahun rodo kami madapot na opungon iliad do nasehat tu kami HP ina mah HP nasehat terakhir tu kami. Jadi pos dorohan kami dia kaberemot tulang dipudi ni opung na kami haholongan say sehat-sehat ma akka tulang nami say tabba ma akka rejeki nang songoni akka dos ni roha di akka tulang nami nang songoni pinopar ni opung namion. Jadi sa asa dibagi Tuhan masude akka tamiyang tak say nang songoni hami akka pinopar ni opungon say tongma sehat-sehat lancar sude akka rejeki. Hatai hata tabahan bolu adong dope sian pinopar ni naboru ni opung namion. Sian markasi borok. Kebetulan ala hurang nakin konsep manang pe di waktu kepersiapan setabi mengalak sangat pami atau amuak kerajaan nami. Di bagasa pertikian di sodro hami roh kasimbatuan di boru ima songomon helamuna margasi boro na rosia topi pasir raja nami tung elek do hami sobba jala sobbaro tangan nabi ra uduk do si majujung nami bolo petung kalau begitu roh hami amang raja nami mengadopi akaulo tadi baga seperti kianon darah pakai habi turik dak pakai habi gulus tu songoni pe raja nami di haroro nami roh lam di kamu dalam mersobba marado kamu kerajaan hula-hula nami raja nami tung mangelek dohami marado kamu anggia mahana kujulan nari raja nami boy lam tu sadar roh nabi di saluhu na akabar geleng munasido boti hami markasi boro molate di budi narion dak na mamudai raja nami lam sadar wa muda nang songon hami siasi matua boru di tangyang muna saya tabah mapasu-pasu tu hami salut nak ditupak di batamah tu hami salut nak kapasu-pasu tarlumobi di hami na adong di pangeraton jadi songon ima adorang ku tabaya takon nakin ali di sodo ka babaku nakin sod atama baba ano pa pasikop ay hodo na hujupang hodo kumadan ni son ya Jubola matadok maliate gudang tua mata perdega basa nang pehita namar suap-suap ilu ima halani parusungolu ni opungon jadi hanami tulang dang adong hata sidohonon nami bohama pojok ni rohamuna di par ujung ngolu ni opungon hami pesongonido ima tadana hami akapupus nito dimuna alai anggia ma marhitehon tanyak tahan tutulon nyari tangyo tuata say tong malam sadaro hatta dengan matang yang mula tulak tu hami aka pupus nito dimuna jadi sok tulang adong le papung hami sautik odak manupa kyo tulang lo tulang om matadana si sada pakilala kita di parujung ngolu ni orang tua ton jadi tumpe songoni tulang hata na boy hupasahat ba mau liate ma dihita mau liate ma itu hatta mau liate ma rajani boru hita siak kami, ibotomu, laimu,
Itubu-tubu ni Bapak tua doho Bapak uda. Laiku na burju songoni madoh akai nang bau nami. Masaila situtu rohani hami akan margor laim do ibotom. Marhite-hite ulau kasangapon na parpudi tu inang taon. Iya matutu. Ada siya kami na margor ibotom do akan laim tubu-tubu ni Bapak tua do akan manguda. Oboto hami do nian ulau taon ikon penuh tanggung jawab. Siya kami do siya kamu ini so hidokon si torop didakana si torop ratingna rugud doh bulungna torop hahana torop anggina songoni madoh dia kaburuna torop maribur doh hita pinoparni opungi alai dihamu si matuanami ditarikot kami borumu ima setubu ni Bapak tuamu opu lugur morotung ditonga dibagas penon hubai kami sian go ni rohanami patad dahon na sada boru hita uli marohani si matuanami dia kaleku do inang bauku imasi do nami sekami lai muna do akai botol muna dalai dah jadi kalau kami mangilu tu akalai di bersama tahun ngasih kok mulai ilas ni tahun ngamulai do dengan ima tahala sudah kalai dah gabi Mang Boro ima hata sekami si borumu manang ibotomu setubu ni akamang tua do aka amang udah mau lihat tema Mang Boro kebetulan pestahun ide iriona teh na kolang warna dairi doh musik na bain arang-arang dairi asa so paham ya kasih Roy taro Yo bio Sopaida
hamuna pinaparin na baro nami. Si Tukir, si Dabutar, si Tanggang. Iya. Baru ni Om Mamusetu hamuna si matua ni baro nami si Boro. Jalo hamuna lihat kamu si Boro godang dodong di hutan. Ni Om matu hamuna si matua ni baro nami. Oh enggak. Iya sudah. Jadi ode hita dangi ay padu mison hita na margor na boru nya kalayon do na boru si tua modelo na kisitanggang ima par persopoan atena iya na sarjano de hita oke ngabe tulang gabe mahora horas hutangin naking akamang boru satabi da aber ni sitanggang do datula satabi naking hutangi hata muna ala si kok dono beno muna itungan ibagas jadi ditongan ibagas manok ko pasi ko pami mo sa tuhamu dai molutuk pedang do pesa nuking akka para sepaso tuamu je umma akka pariba muna umma joho balos kami ni umma boras pirna tazalo sian hula-hula ta oh ino oh olo damangan ino pasal si matuam eno isop si matuam du sudi ya keburu nami dene bere nami songoni manang tuha muna si matuani boru munte iya munte iya jalo hamu ma una pala bersetabi do hami hula-hula nami do musibah takeleng nami molola ni kedak kupar bangun bahula-hula itu kamu Iya, dah lasmar kamu dah tulang. Iya. Jadi dia mau sih, na baru tanaisun. Olo. Bumbu sunakang. Apalagi ma ditarak ni na borumu, alay surdun wa ngay pasahan na kisobana. Olo. Ulima rohanya kasimatuan nami. Holak kami helamura tuh hamuna tuh ni hahana doho tinudohon nan non ijau. Iya teh. Stukir, iya. Jadi songoni mah bah. Tuinang nami. Peparan ni na baru nami stukir. Apalagi rodono yang son permeda nate molotong onopin yang dapat pahami kaupungmu tulangmu perhatian di pasu-pasu yang nak karajani hula-hula ba boraspir ba pirmen na poki bahul-bahul maya persalongan ba pirma to dita tusude julu-julu mak kada wata pangomongan jalo da mama persama ngabe nang dos rohanami marsiolopolopan marsi palera dami do akaholong na sa Tuhani. Imahami na marhula boru. Si Raja Madalahi do akaparkilingon namyon. Adong hatani na matua na madok. Itahoy na waltiyo di ba may ito panguhatan. Bama dihami si tiyo-tiyo apeo tuha sahatan. Asasahan na uli di horong ni hula-hula. Sahan na dengan di horong ni boru. Padaman. Gabit tujuh kami mamuse aka arisan na nihuton ni Dainangon. Arisan na nihuton ni Dainangon. Ima arisan ni Togasinaga, arisan ni Naimarata, arisan ni Sitanggang, arisan ni Silalahi, arisan ni si Jorang Raja. Partikinon di pasat kami ma doho tuhuria tetangga nami. Doho na tua-tua. Naimarata nga sahat. Si Tanggang peung nga. Iya pasahat tami matupunguan ni Togasinaga si Jorang Raja. Partikinon pasahat tami tuwa muna. Kita namin dukung di punguat tahun. Ima tutup. Ison rodohan nami siap punguata ima punguan ni si Jorang Raja. Nasongo sesuai do anggaran dasarta. Hita do nama beni. Jalah hita do na paringgak koni. Maulo otik susadia yamang naboy do tapature hadwa sogoti. Di sialani nahurang lobi di pas parborhak ni inang natahulong yon. Anami marpangiduan diari sama tapature. Lima atas yak kami maulati godang. Maulat. Atani aparat tahun diamu su bulun marga Magdalahi. Amu
mangido kami tuhamu bulong markamadalahi siya punguan ni Jorang Raga. Dua hamu na masuk ke punguan ni Jorang Raga. Kami mangido di hamu na dua marsada ni roha hamu mana SCP Majalo sesudah angkara desarta dos marohamu yakka angginami marga madalahi. Diamu angginami marga madalahi. Sesuai do angkara desarta mulut ngarong na merlebih kurang mersukut kedua dia arisan kepada gape. Otit susah dia na sesuai angkara desarta asim me benum muhzira tonggi me hubula. Imat itu. Sirohonon nami tuamu manang singo siak kami akka hanggimu siak si Jorang Raja. Molo jolma bohina do berengon na perang na bagak. Alai molo ulaus songonon masukut do ikudian nyari begion na bagak. Jadi siarani dos marohamu di hita nama marangi karena momi ma dihamu akan nama tinduhon do buruta marsia miname mahamu song lapat nikau mars tukul kamu song suwa irobian soni masih dohon nami siak kami punguan si Jorang Raja Maulad soni ma Manang di tonga-tonga ta terlubuwi di hamu na bonasut di bagasatikyon dinarohami dongamu sa arisan imana bawahun iman nong moru sada ina sa tonga-tonga ni arisani na doho hami di si na moru inang sada manang na kemalangan sialani leku terlububi songol leku Ronaldo sada pengurus do di tonga-tonga ni tugas sinaga nadong dilatang giangon jadi dia ka nong tahatai biasa dia yang karat dasar nong talak sanahon manang nang tahatai nung adi patupai si bolotung dia tung adong namar lebih hurang leku dia ka angkara dasar rei di bulan-bulan naro tapaturo usia asa gabidinggan Maulad. jadi le kami dang napala bolosong naon yan ala buro dang terdoka wagi hata dia alai hata napedek mah honokku adong do hatan nama tua nama dok gajang tiang ni rumah gajang ado tiang ni sopo nunga tutu tung gajang umur ni na tua tuon gajang amma dihita akan oposo songoni mah hata sian arisan ni tugas sinaga narong latang yang mau lati hatai Nitikyon ipartikiron ima dinaung ngala tuatan dina tutuon meneboron roro hami siap punguan na dihutuk kamu ima punguan ni coba sada ama boru bere anggo hami medok pedek do hasa sirohonon nami di budian ni boron bados marohamuna dina marahang nang dina perbo songoni do hasa sirohonon nami jadi tung otipe nalao si pasal nami siap punguan ni dus nirohat tadi sesuai dok kewajibatan jadi rohonon nami matong otik so sadia pei ba tuhat tama totong na manggohi pas basuna nalaw si jolomuna dito go nyari basong ini masih doon nami mau lihat ma dan sadarion iso jojong dohami siap punguan arisan silai sabungan na adong di letang giangon iman adi huton ni le nami parian do ito nami ima marhite di parjojong nami di son ima di parborhat ni naboron sayang giak matutu di pudi-pudi naboron asa jumpa songon hatan nama tuai do nama dok asa topak ni si malungum main na persubanan ni borus ni mamora asa saya masih kamu lain nami parian do ito nami akan nalungun saya Roma tujuluanon akan silas ni roha jadi di son adong dipatupahami ima songo sosial hita do na patupahon jala hita do na majalo songo sosial siap pungwata arisan silai sabungan moloon ito nata nepatupanamyon masih kokbe ali dia adong anon napakurangi na boy manon yarisat tahatay muse di songoni masih donon nami tu ito niba siria do lay nami parian mauliate ma mulate jela horas jadi di son
jumulo ita madok mulati to mata perding kebasay ala totong di leon tiurni ari jala bui di hamuna bona suudon diakka napasi kopon diakka ulaon ni napadako di pasar tugani neto tuon di ini kami si kuria tetangga sian hakabibi mengodosot tuamuna apalah bona suudon songon nedok ni par pesal meni idema ulinai jalading kenai molo ropa saudulan yaka na marhangi jalaodo tona jalaodo nanaing si harta di budian ni inang ta nasa rumah duon jadi disaluk nai rohami so songon nama dok nado dohami turu berduka cita na sekalia sapa saton songon gati ni karangabungan nami tuamuna bona sudon otik sosadia sotung gawe sisahan alai asimma baina muda tusira jala tong gimana tu gila Imma tutu. songon ima jo atas songon siak kami huria tetangga tabai dongan. Jadi mau lihat di debata, mau lihat manang dihita sa luhuna. Ima tutu amang. Terlumobi dihamu dongan nami saha porsiaun. Siak kami huria tetangga huria Katolik stasi letang giang. Sidohonon nami jepek do. Bolo tang Jawa tatu na 22 tahun nungasai be di bagasa sadari otok kinai nama pasik kopota tuinganan persatok kinani. Jala porsea do hita dihita na mangulo na porsea to debata martod di do na mati. Dang nalagabi od dalat tasirang siyan na 22 tahun. Ukotong ingotota. Martod di do have akanang mati. Jadi bolosongoni HP padohani ukotong do pasangapot ta HP naturas tahun nang pesongono. Jadi boleh siak kami huria tetangga tergudang dunia kupoto kami hata. Alay nga bigari tapado-pado inang tahun. Ido tutu. Olo cepek do sidohonon nami. Amamang. Jadi naturu berduka cita do kami tong huria tetangga sian Katolik. Hupatupa kami do aladang sanga kami patupa karanga bunga molot na sungod dia penno sung gati di karanga bunga patupa kami dihamu akka pribadi di dokon dihamu akka hula-hula nami sa luhuna ang giat matutu songon ni do niya katuhatta do okka puta mula jadi nabolon na madok odik iddah zormak siya mula teon iya godang sisiupon jadi songon ima akka hata pasu-pasu nang pinasaan niya karazan ni hula-hulat ta sa luhuna ang giya may songon ni do niya kana tua-tua asa harbangan madalat tuhuta balatu dalat tujabu hatak kapasu-pasu nang pinasaan niya karazan ni hula-hulat ta tapi mo si majujung muna tua-tua baramu jala apuamu matongan di martongan ni jabu songon ima hata siya kami huria tetangga huria Katolik mau lihat tabayak kadong makasih mani wani hubatta hasi pehita ibagas puan na pusakan uhur ay mamarhitehon naduk perlubi idilune bata orang tua hina holongan ni hurta jadi ijon hanami rodo huria tetangga nasiam ay makuria ge kapes letang diam napataridakon bahwa nadihut doha nami na pusokan uhur bani parujung golu ni orang tua ta jadi ijon adong do iben hanami songon dana sosial nami han kuria atape na songon gatini krans bunga jadi atap nasona piholiai naboy ibere hanami malas mahur nasiam andohar mahuluwen nyarion lambin sada ur nasiam jana Tuhan matotap nama masu hita sonai masap nami umbani kuria tetangga ke kapes wen nasiam masuk hutan terima kasih mak kita hubani Tuhan na bata halani ni ardo ibagas sadarion idah nami perdalan ni horja persarmatuan ni inangon jadi hanami kuria GKPS parsaoran roh dayjon halani hanami turut berduka cita sirang hanami pakon inangon
Jadi tong songon dia penon, naboy baik ka nami, amplok nami, kuria GKPS parsawaran, malas maurna siyam, sada maurna siyam, imahata nami sa parsawaran malata ma. Naturut kami berduka cita di perlawan ni natutaton. Sian Huria GPD Letang Gengon. Untuk semua dia amang raja nami inang sore pada. Baru pun nami marupita ngamuna. Tunglas maru amua Sian Huria GPD. Terima kasih. Terima kasih. Tuhan memberkati. Oke mah. Asa tetap asikop. Siak kami perhobas dohot na dua ni huta. Amang suhut nami. Tuk sautik nama nalaksi dohonon nami. Bola betung songon amang suhut nami. Naboy mangulau kami. Dia kau bagas unulot tadi bagas seperti kianon. Sian nama muka satu nama ujungi. Raja nabi dang nama kulit kami digogok. Dang nama kulit kami dekat tuis doa akan mengulang. Songon ini menang deh. Kena dua. Tohori dang nama ulah kulit kami. Dang nama ulah tuis kami. Tungido pe naboy panuturan nami, paniron nami, dohot dia kerajaan kepenuturio. Raja nami, raja ni hutah, doa akan dimadak. Terlubu bimba di hamok kerajaan suhu nami. Anggiap mamar hiti hukana kujulon nyari, asa jupak songon nerakan nado tua nama dok. Asa horboni binang arma ya tok pinabara pinalua. Di dia pi hamo tong bora suhu nami soar mara. Nang dibelia pi tok kamu sonara mama huwa. Moti maam nado. Moliate. Mau dia benon dia kapangulohon nami dia kateriak dia kaperjabaran abang raja nami suhu nami. Tapuk naik anop pe pasatami manang peto kapumurong muna. Sidok boti mahami sendo tua do akara jadi perhubas. Mauliate ma. Mauliate mamang. Alam nang sikok dia habis luhuk nak kamar doa kata doakan persemat dari paran. Nang manyan borhatami saluhuk na madawat topona suhu nami marsi jalan marsi sisuman. Dawat damang ma musik na naho partusi. Dawat na bang. Dawat na bang. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Iya, iya, aku tetap memuji Tuhan. Ya, si Padang Goro Persodi memuji Tuhan. Haleluya. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Jadi song ini mak nyoma perjabaran di hitan tua-tua. Akka rajani na dua-dua nang songoni dia ka arisan sudah mahamu akka namar holong ni roha dihami di namar habuk ni roha
Mulati gudang ma akamang, mulati gudang ma kainang diakka holong ni rohamunai dina marsiala di hari sadarion dingga jujur sudi akka ulaun ima di acara paradatun ni na dua-dua nami ala ni amang seset tuat tadi watama jalo hamu akka balos ni nauli balos ni dinggan ima songon hata pangapun nami tu hamu akka namar holong ni rohana makalujaon dia kapakubasio di hami pona suhut marga madalahi songon ima hata pangapos yak kami namaramarang di si madalahi mulai digurang mamang asa manortor pau puni de nangon do nini nono bedamang ma musikna alana dai nangon marholong niro haro tua kapau puna kasihnya seperti sungai. Dapat ton mang, dapat ton. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Kasih mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Orang musik, iya. Semangat. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Iya. Gimana? Udah puas? Iya. Nami, iboto nami siap pudan. Boto ni de, boru ni de nangon. Tarik itu uloson, gulung mabagak, sian atason, satu toruan. Una soni sarat toko, gulung do songone. Iya. Iya.
Iya, sudahlah itu Bapak udah. Ini udah hampir jam 5 ini. Cuaca. Ido. Bapak pun apa nggak manortori, dagi. Ido. Jadi usuk kumatu akang giku. Ate. Tuang giku doli ang giku boru akalai kudo ibotokku. Dang adong be sipatu pa betuson manang. Dono nami sudah mangro dengan keluarga sanuhutna. Ibar saruna tua ni ato ras tahun. Amanginang pangapulon sa tumatongan ni Huria laos oma pangapunan sigadus. Buti masih dono nami kita baik dengan nami bangula sonon pargekon. Nasi kote tidak satu ilang arong sinon sauti. Atong monosong ni sauti gudang turut berduka cita nami sen kita be letan diang anggiat mak. Ya muna sa luhut bagi keluarga di pasu-pasu tuan awek muna nalaho menghidupi hari-hari ini ngulu. Sibuk kau dati mahani kumasatan ma hubungan susuton. Saudio seksi. Anita baya kaseksi. Sumima terpasangat ma susil tersebut betul. Dari pemuda-pemudi GKP Wilayah Tanggiang memberikan sedikit sosial buat keluarga Mandalani. Terima kasih. Ibadah pengukuran maupun keperluan berpuji Tuhan, mari kita. Nasa John may kunmate kumago si Lucy. Nasa Joma ikon make ikon maro sibuki Mangolu ikon make asatung dengan muslim lagi ngotot gawe bakti Tuhan debata amanami na di Banua Gijang na somarmula na somarujung doho ay nasogolo sudah doa kataonmu alay moru jalalam sudah dobohal nami di tanohon dalam hatok dohami lahu salpus yang asianganon somuninang dengan namion nga salpus udah nguluna di tanohon dalam nga ditinggalhon sa luhur arta na olo buruti saya paingot mahami taringot tuha susuda ni buhal ngam sa hubasa nila ho masuk tu ingalan na pinaraden kala asa unang tatsonggot hami moloroho majuhan say bahot mahaporsyon nami tuho asa marhiras ni roha hami maninggalhon ingalan pardangulangon aku niya pulima rohani na marsa sudiya kena solho tu ibana asa unang madele nasida alani si taunonon sai taiti jalatu kuma rohana mion tuho asalam malulung rohanami diinganan na sorang dilapungmu alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Kemudian itu hata keluhan sa urmatuan
Hatani debata ujahan ni hapur siauta. Dumubi Tuhamu keluarga besar Magdalahi. Nagabi pangapulion Tuhamu saluhut. Di parmoding ni dainang nakahulungion benet hamilus yang sulat Eber bidu sapulutun ayat 10 songonoma di baritahun aidang adong dihita dison hutan ahot alai diluli rohat tadu narosobo sahrina hujahahon aidang adong dihita dison hutan ahot alai diluli rohat tadu narosobo imasahakda kita saluhut na hinahulungan di bagasan buwan itu harta Yesus menuju pamasa ama mate bisa sada halak songon tudainang aku Maria nata hulungyon nata paaduk-aduk bakkena di bagasan tikyo Sondo kita disadarkan bahwa sana HP ternyata kehidupan ini ada masanya. Bahwa ternyata HP perjalanan hidup kita di dunia ini ada batasnya. Nomor lapata dui dan aduk kita julma di hasyanganon nahot mangul malotko. Lailum dapat betik kita obar tu bangat terkonon ni debatan dimana punangun jalan mengatur pun pardalayan di mulut tadi tanupon luhut kita pasti do ikon mana dikon. Mengapa perjalanan hidup dan kehidupan kita di dunia ini ada masanya, ada batasnya? Karena memang dunia ini adalah hanya sebatas tempat persinggahan bagi kita. Nganal pasotok kinado yang keportibion tu kita, alai diluli rohat tado narosog, nahanguluan si saleleng ni leleng. Diba ini salileng mangulu hita di tanoon, salileng di luas debatado pe hita mangulu di hasyanganon. Maka jangan pernah lupa untuk bersyukur. Jangan pernah lupa untuk menyerahkan hidupmu ke dalam tangan. Mau bima Tuhamu saluhut keluarga besar Magdalahi nama habuk miroha di bagasan tikyon di parmoding ni dainan natahahulungion naum saud matwaw di parmoding ni dainangon atipe naum saud matua di bana siang pardagingon ni hitang jolma Daktagamon somar sakil Daktagamon sohabu rohamuna di parmodim ni dainamon Muhammad itu namar guar parsirangan pastido lunun pakilan nampe nang sarmatua dainamon tapi yang namanya berpisah terlebih berpisah oleh karena kematian pasti kita akan mengalami rasa duka. Alani dalam duka yang sedang kita alami, dalam duka yang sedang keluarga besar Magdalahi alami saat ini, hanya Tuhanlah yang mampu menguatkan kita untuk menghadapi semua. Lagi margugo mahamu saluhut. Pinoperni na tua-tua tahun. Lagi pertama mangapuli hamu saluhut. Dihabut miruha nama satu hari.
Nala dumoron nami duhatani na tua-tua nama do. Molo pabor hat sada na tua-tua. Di pujian naga sedibang. Molo pabor hat sada na tua-tua. Di pujian naga nagabu sedibang. Yang silohonon Tuhamu saluhu dianak konidai amon. Nampe naung marujung dulu dari mana. Detotong mahamu di bagasan hasadawang. Di bagasan holong nyasian Tuhanin. Mangarahut hamu saluhu. Akan amar ahamarandi. Akan amar hula-hula dori. Asa binang mariswang. Al-Tuaw ng ginawang dahilan. Jesus Sai jagaw ni Jaho badoho. Lahu luar doho lahu bongot. Ulat nion rodi saliling ni lilingna. Amin. Ditutup mah hubut kita maritik. Tolong dorohan di debatanku. Lain nami, iya. YouTube kan, saya untuk YouTube.